Horoscope Cancer du 22 février 2024. Bonjour, voici l'horoscope du jour. Horoscope Amour. Arrangez-vous pour trouver l'occasion de faire une petite escapade en couple. Cela vous permettra à la fois de retrouver votre paix intérieure et de consolider vos liens conjugaux, lesquels risquent d'être détendus aujourd'hui par l'action de la planète Neptune mal aspectée. Célibataire, si vous vivez seul, le présent mouvement céleste vous sera très favorable côté cœur. Au lieu de rêver à un grand amour idéal, tellement idéal qu'il est impossible, vous accepterez la vie telle qu'elle est et aurez donc une chance accrue de faire une rencontre. Horoscope Argent, une journée sans histoire dans l'ensemble. Avec le courant de chance qui vous protège en ce moment, vous ne devriez avoir aucun souci financier aujourd'hui. Si vous avez des projets d'envergure concernant un achat ou un investissement, vos démarches vous permettront de poser des jalons importants. Horoscope Santé. Avec un ciel astral sous haute tension, pas facile de passer au travers des troubles énergétiques. Un conseil, évitez les calmants et autres somnifères, ce n'est pas la solution. Apprenez à bien respirer, à vous détendre et testez les vertus d'un massage relaxant. Horoscope Travail. Votre équilibre physique et psychique, quelque peu menacé depuis quelque temps, va enfin se rétablir. Cette situation vous sera plus confortable et vous retrouverez toute votre efficacité dans le domaine professionnel. Horoscope Famille. Saturne, qui vous était défavorable dernièrement, sera maintenant très positif. Résultat, vos relations avec vos parents seront beaucoup plus faciles. S'ils sortent d'une période difficile, ils vont commencer à aller mieux. Avec vos enfants, cette planète sera aussi favorable, vous aidant à faire preuve d'un mélange équilibré d'autorité et de tendresse. Horoscope Vie Sociale. Vous aurez pas mal de problèmes à résoudre et vous serez constamment sur la brèche. Vos relations avec vos proches en seront affectées. Mais vous arriverez à ménager assez bien la chèvre et le chou